anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah ar-rahmanir rahim wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhirihil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, law anzalna hadzal qur'an ala jabalin la ra'aitah khashi'an mutasaddian min khasyatillah wa tilkal amsalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Al-ayah. Walaqad yassarna al-Qur'an lidzikri fahal min muzakkirin. Afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sahrul Ramadan man shoma Ramadan man qama Ramadan futihat abwabal jannah wa guliqat abwabun nar wa sulsilatis sayatin. Allahumma sholli ala Muhammad. Berat kalau hidup tanpa Al-Quran, karena ada sekelompok manusia keren yang kemudian seperti statusnya biasa-biasa saja, tapi di akhiratnya dimuliakan. Siapa mereka? Ahlul Quran. Jalan Cinta Ramadan, tema tahunan. Salah satu bentuk cinta Allah kepada kita adalah Ar-Rahman, Allamal Quran. Mun hayang kagolongkeun ingin termasuk orang-orang yang dapat cinta Allah, sing apal apa yang diinginkan Allah. Ar-Rahman, Allah menciptakan kita tidak membiarkan serta-merta diciptakan diantep. Kalau baju lama nunyian budak cul di stopan nakardus hareupeun masjid. Allah tidak seperti itu. Malah ada satu ayat, aku ciptakan kalian tidak main-main, serius, terprogram, terencanakan, malah sebaik-baiknya rencana. Dan ini saya dapat di Al-Quran. Maka berat kalau hidup tidak menggunakan berkaca, nu kamarina ngaco sok atuh ngaca dengan cara ngacu kemun kapanggih ngaci si beungeut remeh, ngaca ngaci tina ngaco ngaca ngacu ngaci. Kan ini lagi ngaca sekarang. Oh gitu. Ar-Rahman, kita beli mobil ada handbooknya, betul? Bukunya kan mau beli mobil, beli motor baru ada bukunya, beli kulkas baru ada bukunya, dibaca tuh. Orang main bengkel padahal petunjuk kerusakan nanaon didinya. Terus pertanyaannya, fa'ina tadabun reka marana gaya moal marawat ya teh. Isukan mararudik tah, lebaran beak, nu ka Cianjur, nu ka Cirebon, ka Kuningan, ka Garut, ke lemburna sewang-sewangan, ke kampung halamannya masing-masing. Setelah itu ada yang tersesat. Terminal Caheum pinuh pisan. Hayu buru mah, buru barudak naik buru, beusna rek beakeun. Nah naik, capek lah pas sedek-sedek macet. Kek diuk, bismikallahumma aya bismika amut. Menang jok gitu loh. Maju we si bus teh di terminal teh. Ka mana eta? Ngangkleung we. Sare. Cekenek teh. Cianjur habis, Cianjur habis, Cianjur habis. Ngagebeg sakeluarga. Nah habu aya di Cianjur urang. Bapak nah ka Cianjur ke urang tanyakeun kenekna. Wir, nek nah Cianjur. Ibu, bapak bade ka mana? Ka Garut. Ka dieu Pak, lungsur. Soca daging jadi. Ayo kapayun tinggal Bandung, Cici Aan jujur Bandung Cianjur. Ayo bapak naik di mana tadi? Terminal Caheum. Bapak balik ke mana? Ke Garut. Dibaca heula tuh jurusanana. Jalan Cinta Ramadan reka marana la'allakum tattaqun, rek jadi jalma takwa supaya uiddat lil muttaqin, menang surga. Da surga mah keur jalma nu takwa. Dibaca teu Qur'ana. Awas tadarus tong Ramadan unggul tadarus lepas Ramadan tadarus taradaek terus.
taraweh ke Ramadan, lepas Ramadan taraweh rek kitu wae. Maka berat kalau hidup tanpa Al-Quran. Walaqad yassarna Quran lidzikri. Quran sudah dimudahkan untuk aku berikan pelajaran melaluinya. Di surat Toha ada kelompok manusia yang duluna beunta caang jika kia ayeuna normal. Tapi di akhirat kuntu a'ma. Kenapa aku buta ya Allah? Pada dulu aku melihat. Sok ngalolong-lolong maneh karena Quran. Pernah ninggalin lolong labuh. Lolong mata mah nggak masalah, malah jadi apik lembang. Malah orang nusok bentar, nusok cilaka. Saya punya ustad 2 di pesantren saya di Jumbrung di Baitus Syukur. Lolong, tapi hafid Quran. Eta mun kacai unik. Jam 3 subuh rek tahajud meureun marawalilin. Kaharti teu? Nu lolong mama walilin. Ieu nu ara teu hayang komen, ka mana tad? Sok ngaco kan didinya mah lolong bet mawalilin, jawabanna keren. Sieun katubruk ku nu beunta. Mama, sieun katubruk ku nu beunta. Dan nu beunta mah sok bonconong. Aya istilah lolong, tunggu dirarut catang dirumpak. Rambu-rambu dilabrak aja. Nah, Quran itu ayat-ayat, ayat itu tanda-tanda, tanda itu rambu maka berat. Lau anzalna hadzal Quran, surat Al-Hasr dah. Kalau Quran ini diturunkan kepada ala jabalin, kepada gunung, gunung mengkerut, laut menciut saking takut nu ngacung harita sa rek Quran diturunkan. Ku abi weh cek jelema teh, cileupeung teu. Bari teu diamalkeun. Faktanya apa? Banyak yang sudah disumpah jabatan dengan Quran, ayeuna ngariungna di mana? Di Sukamiskin. Padahal tadina suka kaya. Buktina naon? Ngala harta pangkat jabatan. Wani disumpah ku Quran, suka kaya nah jadi suka miskin. Salah rumus, niat jahat cara ngajabat, tadina suka kaya jadi suka nah abus kadinya aspal diuyup, KTP di dahar, beton di opi, disulap heula duitna, kuatan beteung nanya kadahar teu, keluarga warirang, anak era pangkat ngewa. Cik atuh mikil rek kitu wae. Tadina Quran teh dibajaan alhaakumut takatsur hatta zurtumul. Jelema mah mau wareg can diowalan taneuh mah. Awak mah geus Desember. Geus eueuh huntuan geus metik. Tapi ke ABG mah resep we. Maka Nabi berlindung, Allahumma ini a'udzubika min nafsil la tasba. Aku berlindung kepada Allah dari nafsu yang tidak pernah kenyang. Mata rek ngaji teh ta'ud heula. Fa idza quri'al Qur'an fasta'id billahi minasyaiton. Berat kalau hidup tidak pakai Quran. Macana wae berat. Ibu hese sare maca Quran, tunuh ti berat. Da beda Quran jeung sinetron, mamun Quran tina molotot jadi meletet, kesed, pered, cangke, pegel, tunduh, ripulung, saya capek, rep, weh. Nu teu bisa sarege maca Quran mah jadi pered, kesed, nya. Tapi mun sinetron tina meletet jadi molotot. Sok. Maka pasta'id billahi minasyaitonir rajim. Isti'adah, ta'awud, nyalindung. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Rek maca Quran, rek nyeun kahadian wae kudu ta'ud, tong sombong, tong gede hulu, bising teu asup helm. Ye etikanya berat. Lau anjana, saking beratnya hadzal Quran, Al-Quran ini diturunkan ala jabalil la ra'aitahu khasi'an mutasaddian min khasyatillah. Kelihatan gunung itu rasa takutnya kepada Allah. Khasi'an mutasaddian min khasyatillah. Wa tilkal amsalu nadribuha. Eta ngahaja digambarkeun ayat tersebut linnasi untuk manusia la'allahum yatafakkarun, supaya mikil. Supaya mikil. Rek kamarana ieu hirup mun teu make Quran. Al-Quran ala Quran alat jeung ukuran. Matak nu geus maca Quran resep keneh pasea ieu ngajina can baner. Aya perintah pasea dina Quran. Sok ayat sabaraha?
mun aya ayat bertengkarlah kalian dibeli 2 juta tah. Nu aya wa'tasimu bihablillahi jami'an. Berpegang teguhlah kepada tali Allah secara berjamaah. Jika kieu ngaji bareng kena beda jiblab mah. Anu mah ngaji teh di grup-grup nu ping-ping hungkul. Nu ungu-ungu hungkul. Nah itu jadi patlot gambar. Inna akramakum indallahi atqakum. Jadi berkah itu ada di beberapa benda. 1 Quran baca, 2 air hujan, sok mun hujan turun teh calawak ameh berkah. Terus Mekah. Kenapa Mekah, Madinah berkah? Karena Quran diturunkan di sana, catat. Awas ilmu. Kenapa Mekah, Madinah berkah? Karena Quran diturunkan di sana. Ramadan dulu Rasulullah bulan Ramadan biasa-biasa weh, can turun perintah saum. Tahun kedua hijrah Ramadan jadi istimewa nepi ka ayeuna gara-gara Al-Qur'an diturunkan. Mekah, Madinah kenapa jadi berkah? Karena Quran diturunkan di sana. Ramadan, nama Ramadan ini udah dari dulu. Kenapa jadi berkah? Karena Quran diturunkan di bulan itu. Termasuk ada perintah saum Al-Baqarah 183. Ibu, semua ikhwan ingin berkah? Cabak Quran. Aslina nya baca maksudnya. Da ibu ge embung dicabak hungkul mah meureunnya. Ku si bapa Ustaz Epi tong dicabakan ngagedean. Mulia jeung Quran mah eta mah badag teuing Mekah Madinah. Ramadan mah kulit weh. Gaweuna jeung bedug mah ditareungeulan. Gawe jeung senal ditarincakan, gawe jeung Quran dicariu. Sok gawe teh jeung Quran geura. Ustaz Epi teh saha atuh bubuk ranginang? Mun teu ngaji mah moal diangkat derajat. Surat Mujadilah ayat 11. Ingin harkat martabat diangkat derajat ku Allah. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajah. Allah berjanji akan aku angkat beberapa derajat manusia-manusia di antara kalian. Satu syaratnya beriman. Yang harus diimani salah satunya apa? Al-Quran. Alladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qabli. Maka para ulama menyatakan Ramadan ini adalah Syahrul Quran, bulan di mana Quran diturunkan dan mendapatkan keutamaan dengan Quran diturunkan khairum min alfi syahr. Ada 1 malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Ngan ieu teh rieur nerangkeun teh hadis-hadis tentang Al-Qur'an, tentang Lailatul Qadar tebel banget, tapi saya ambil yang menenangkan hati saja karena semua sahih dan sharih. Ibu pengen dapat Lailatul Qadar tahun ini? Dengarkan cerita ini dengan seksama. Jangan kemana-mana setelah pesan-pesan berikut. Kamu dapat 3 juta. Kabar time to quiz. Ya. Kia, na TV mah jadi kia, jadi koclak. Dulu ada lagu Taufik Ismail ngeunaheun teh, nu dinyanyikan ku Bimbo. Tanda Lailatul Qadar turun itu adalah marga satwa tak berbunyi, gunung menahan nafasnya. Diambil dari ayat yang tadi, lau angzana hadal Quran. Angin pun berbisik, pohon-pohon tunduk pada gelap malam, pada bulan suci. Quran turun ke bumi, Quran turun ke bumi. Dengan diturunkan Quran pada satu malam yang terukur Lailatul Qadar, khairum min alfi syahrim. Malam itu menjadi lebih baik daripada 1000 bulan. Balikeun kunaon penting eta jadi leuwih hade tibatan 1000 bulan. Kunaon? Kusabab Quran diturunkeun. Catat 1000 bulan itu berapa lama, Bu? 84 tahun kurang lebih. Aya usia manusia sekarang mah rata-rata 70 60 sudah pulang ke sana. Ini 84 tahun dengan satu malam dapat keutamaan 84 tahun atau 1000 bulan. Mau cari Lailatul Qadarnya.
Sementara yang diturunkan di Lailatul Qadar itu apa? Al-Qur'an. Pertanyaannya kita bongkar. Quran geus turun can? Nya geus atuh. Tong neneangan Lailatul Qadar dan diturunkan di Lailatul Qadar teh eta naon? Al-Qur'an. Kembali kepada kisah Nabi. Nabi tidak memberikan kejelasan kapan, hari apa, malam naon Lailatul Qadar diturunkan. Siga tadi asup pribados ka dieu nangtung rame kan popotoan tak sahabat mah teu kitu da fotona can aya Rasul asup teh sami nawatona siap dengan apa yang akan disampaikan Nabi cicing seksama. Tapi ketika bab Lailatul Qadar mah hadisna Bukhari riweuh jiga ibu-ibu lain ngaluarkeun kamera parebut tanggal Lailatul Qadar so you know teh ningan mun teu nyaho tong nyanyawanan ceuk urang mah Lailatul Qadar mah turuna malam lilikuran, malam ganjil, rariweuh Nabi geus nangtung teh. Nabi mah kan orangnya slow nya, woles gitu. Maneh mah cek Nabi teh. Ala inakum qad taraha, rek dibejaan kadon ribut. Faltamisuha, cari saja. Balik dewe Nabi teh. Menyesal sahabat. Akhirnya tidak dapat info yang signifikan jelas. Akhirnya harus diikhtiari. Kapan? Di awal nepi ka akhir. Maka hadisnya banyak banget tentang Lailatul Qadar itu. Walaupun indikasinya banyak di hadis-hadis yang kemudian jalan cinta Allah melalui Ramadan itu tentang Lailatul Qadar, khususnya hadis tentang lamun Lailatul Qadar turun suasana teh tenang, hening, sejuk. Saya nggak bisa pegang hanya hadis itu. Berarti lamun Lailatul Qadar turun indikasinya tenang, hening, sejuk. Berarti unggal poe Lailatul Qadar turun di Lembang. Ngeunah orang Lembang atuh. Jakarta teh kabagian. Tuh kan jadi kitunya cara berpikirna. Lailatul Qadar mah turunna di Medan. Turun ngetok pantok ka imah. Assalamualaikum. Cek Lailatul Qadar teh. Cek nu bawa imah siapa di luar? Aku Lai. Lai siapa? Lailatul Qadar bah. Anu aman mah hadis nu tadi cari saja faltamisuha. Nah, analoginya seperti ini. Saya punya orang tua, saya punya ibu miskolot pi mama jeung bapak epi kan cikal rek ngaamanahkeun tanah teu gede sipi 10 hektar kali 10 gede atuh 10 meter persegi atuh mah mahi kanu naon 10 meter mah kan adi epi wae 3 nya cicing dengekeun heula ai kolot keur ngomong teh tong sok motong tong ditingali lebar jeung lega tanahna di eta tanah aya emasan pi oh eta nu berhargana mah emas tapi kumaha moal dibejaan emasna belah mana ini analogi saja si cikal atuh sarakah licik nakalnya langsung bakat teu kuat hayang nyaho emasna disimpen ku si mamah belah mana ngageruan tukang beko dikedukan taneuna blok moal kapanggih atuh ku nafsu mah bising kapiceun ka ditu akhirna si cikal memutuskan mama bohong anas digali eueuh mama tah geus ku beko ge geus maneh mah teu sabar bikeun pacul teh ka adi ge nafsu nu kadua mah da lalaki sarua ku singkup ku pacul teu beunang adi nu katilu embung pusing nu menang milik saha cik si bungsu neanganana ku sendok. Apa yang terjadi? Efeknya tanah menjadi gembur. Si bungsu jelemana sabar, nu sabar mah sok subur, ya gembur lebar. Tanah subur kieu, bae emas nanti kapanggih mah. Dipelakan surawung, cengek, jeruk nipis, jagong nu 10 meter eta teh, nepi ka di dahar dipake saware bisa dijual. Tiap tahun gitu, nepi ka balik ti Jumbrung teh impang ke toko emas bisa beli emas 1 gram 2 gram. Ternyata Lailatul Qadar itu proses. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin. Setiap urusan kudu salamet, kudu diturunkeun Al-Qur'an teh salamun hiya hatta matla'il fajr.
Kembali, apa makna dari kisah tadi? Ramadan teh tara kurang ti 28 jeung 30. Garap eta lahan anu 30 poe teh ulah digarap ku sare, teu bosen ti orok sare wae. Bobona di kirangan, perbanyak zikir, wirid, tilawah, tadarus, murajaah, kajian, datang ke majelis taklim. Nutara sukrul wudu, sok sing mineng wudu ameh mineng sukrul wudu. Nu ngedul sodakoh, kencengin sodakohna. Moal rugi aslina duit loba pangabutuh eueuh ahli sodakoh mah. Jika ngurud kumis beak silet beak kumis. Oh, pabrik kumis, nu aya pabrik silet, unfik alaik aku ganti. Saya sering katakan di sini, suku teu make senal pakai lempang, senal pakai lempang ngipisan nganelan, senal. Rek meuli deui lebaran ieu ge mun nu mere mah. Nya, tapi suku pamere ti Allah pakai lempang, nganelan ngipisan. Nah, jebragan. Mun nganelan mah ngajangkungan, Bu. Pendek mah pendek we. Punduk pakai nanggung, ngadekokan ngamuncugugan. Tuh nya buatan Allah mah. Sok boga ping-ping ye peot pakai ngaboseh ke tukang beca neuasan meotan nu nyebut neuasan pernah nyebak tukang beca ya eta teh aya ayatna la in syakartum la azidan. Kalau engkau bersyukur memfungsikan apa yang Allah titipkan kepada kita, aku tambahkan. Udkuruni adkurkum, syaratna syukur itu ingat aku ingat kamu. Sok ingat tara ka Allah. Oh sok Ustad, Allah ge ingetin. Amun orang poho ka Allah ingetin teu ka urang. Ingat, Allah malah tak huduhu sinatu wala naum. Tak Quran teh ngaranna azikro. Di Quran diterangkeun lamun hayang tambahan nikmat, la in syakartum la azidannakum. Ingin pertolongan Allah, intan surayan surkum. Ka Palestina ge balik deui ka Bandung nih teu dina naon. Da urangna berusaha deukeut jeung Allah. Jadi ayat sababaraha kum ud'uni astajib lakum, hoyong segala sesuatu penta ka kami. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bila allahum yarsudun. Bulan Ramadan itu bulan doa didengar, doa diijabah, percepatan bukan kecepatan. Sok pakai ngadoa ta Ramadan teh, jalan cinta Ramadan teh manfaatkeun cinta kita untuk bercinta dengan di dia Bu sakia nya ada orang teh torek jalan cinta Ramadan ya kunaon hitut lalaki sok tarik karena deket kanu mik. Aku mik batarik ngomong ge. Entak lalaki mah hitutna sok tariknya. Entak deket kanu mik. Ibu-ibu ge sok tarik, da deket kanu ampli gitu we. Cicing tong ngilu ngomong Bu kagok poho deui ya. Tuh nya. Jalan cinta Ramadan, ada beberapa kum yang menenangkan. Ingin doa diijabah, ud'uni astajib lakum. Ingin rezeki ditambah, la in syakartum la ajid. Ingin dapat pertolongan Allah, intan solayan surkum. Ingin selalu diingat Allah, udkuruni adkurkum. Tina Quran kabeh ge teh iroh. Tina Quran. Mata hidup berat kalau tidak menggunakan Al-Qur'an. Mekah, Madinah jadi berkah gara-gara Quran diturunkan di sana. Ramadan jadi berkah karena diturunkan di waktu itu. Kita ingin berkah. Sok Al-Quran nu geus diturunkan di Lailatul Qadar teh baca atuh eha. Iroh baca. Maka apa keluarga Allah, ahlullah, mereka yang menjaga, menghafal, mengamalkan Al-Quran. Ramadan syahrul Quran. Tapi Al-Furqan ayat 30 ada kekhawatiran Nabi diabadikan di ayat itu. Rabbi inni qaumi takhadhu hadzal Qur'ana mahjura. Ya Allah, sudah banyak umatku yang acuh terhadap Quran.
lebih parina mun Rasul ayeuna aya mah parina ka mana kanu Google aya masalah ka Google catat ya Google mah mun ditanya menjawab semaunya kalau Al-Quran ditanya pas alu ahla dikri menjawab semuanya mending karena Al-Quran mending karena Google tapi respon kita ruas mana narima notifikasi di Al-Quran jeung narima notifikasi di Google wow narima notifikasi di WA mah langsung ngorejat jika narima wahyu di Jibril wow tina Quran mah harare-hare we padahal cek Allah fa'in tanajatum bi syai'in farudhu ilallah wa rasul kalau apapun masalahnya kau kembalikan kepada Allah dan Rasulnya selesai taraktu fikum amrain in tamassaktum bihi malan tadilu abadan aku tinggalkan dua urusan yang kau pegang teguh dua urusan itu kau tidak akan tersesat apa itu kitab Allah wa sunnatur rasul kenapa harus pakai sunnah Rasul karena yang paham Al-Quran itu adalah Rasulullah fatonah cerdas tara korupsi sok lihat karakter ayat Iqra cek Jibril cek Nabi Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq bismi rabbikal ladzi khalaq ngalelewean we Nabi mah mun urang diajar ka Ustaz Epi ka Ustaz poho bisa nyusul ka imah namun Nabi poho nyusul imah Jibril ka mana entak mun ngaji perhatikeun wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun supaya menang rahmat Ramadan syahrul rahmah maka syaratnya baca Quran satu huruf 10 kebaikan alif lam mim bukan satu huruf tapi 3 huruf berarti berapa? 30 dengan alif lam mim saja Ramadan bulan yang disebut di Al-Quran ketika kita menyebut Ramadan seberapa huruf? Ada beberapa bulan yang disebut di Al-Quran Rajab Haji, Zulhijjah itu ketika menyebut itu dapat karena mengambil dari Al-Quran ada ruginya nggak? Maka ada pernyataan, ada pertanyaan dan ngaji ayeuna mah teu usum saarah mah bising tunduh saya pengen Pak MC banyak pertanyaan di sini apapun pertanyaannya insya Allah saya jawab keren tuh minimal jawabannya teh teu nyaho jawabannya oke bagi yang pertanyaannya bagus dapat tiket umroh bersama Ustaz Epi pulang pergi jalan kaki ke jalan suci 3 juta karena kuis wae sok beli ada yang badan naros dan ya mata tadarus kajian ulang silakan bagi yang bertanya Bu Yeti entong Bu Yeti minang teuing karunya nu lain siap yang mana dulu nu palih dieu abi ngalekahna teu teuing pun Bu sebutkan nama dari mana langsung pertanyaan teh meni we cai-cai acan ya teh nyanya ada puasa Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih Pak Ustadz atas waktunya. Dari mana Bu? Siapa dikenalkan? Dari alamat pada suka. Pada suka. Ya. Ibu? Ibu Om Manur. Siap. Pertama saran. Tolong kan kami banyak yang datang bermacam-macam suku. Kalau bisa bahasa Indonesianya agak. Bahasa ya Ustaz Epi teh bahasana. Ya. Ini baru pertanyaan, baru menuju pertanyaan ya. Siap. Pertanyaannya tadi kan kata Ustadz mengenai Lailatul Qadar kan sama dengan ibadah 83 tahun sekitar itu ya ibadah malam Lailatul Qadar tuh. Oke. Ya. Kalau kita udah dapat 85 insya Allah misalnya kita dapat. Apakah amalan kita atau kekurangan amalkan kita ditutupi atau dikurangi dengan yang 83 tahun itu? Ya. MC tolong ditranslate. Terima kasih. Nanti MC yang translate. Kalau ibu nggak ngerti dengan bahasa Sunda saya nggak ngerti dengan pertanyaan ibu. Biar MC yang bertanggung jawab. Satu-satu dulu aja. Ya, satu dulu. Ya, boleh pertemuan biar fokus. Jadi ibu ini bertanya pertama usulannya ngangge bahasa menggunakan bahasa Indonesia karena ibu bukan tidak kurang paham bahasa Sunda. Yang pertama, yang kedua untuk mendapatkan Lailatul Qadar ya Bu ya. Oke, amalan apa yang disarankan? Itu Tad. Siap. Itu Bu. Bukan cenah. Ya. Berarti nu torek teh lain urang hungkul. Ya, baik para hadirin berarti kita sama. Tanya-tanya dulu. Si Ibu bisa nggak puas. Bu, boleh Bu? Apa Bu? Setelah kita dapat Lailatul Qadar.
Iya. Kalau selama kita hidup sering mendapat iman dan juga kadar itu, kita tidak Coba ditranslate dulu. Oke. Begini rekan-rekan, saya akan translatekan. Jadi seperti ini pertanyaan ibu-ibu, apakah ketika kita sudah mendapatkan malam Lailatul Qadar yang kurang lebih 83 atau 84 tahun itu, amalan kita yang sebelumnya tertutupi ya? Misalnya kita punya salah, punya dosa dan segala macam, atau seperti apa Ustaz? Seperti itu kan? Oke, paham. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam terukur itu lebih baik daripada 1000 bulan, karena Quran diturunkan dan Ramadan pada posisinya Lailatul Qadar itu. Bu, pakai hadis yang ini juga beres satu. Apakah kesalahan kita diampuni dengan mendapatkannya Lailatul Qadar? Man shoma Ramadan, man qama Ramadan imanan wahtisaban, ghufirallahu ma taqaddama min dambi. Barang siapa yang sholat berdiri malam pada bulan Ramadan untuk mendekatkan diri kepada Allah, saum, sahur, buka, sedekah, seluruh amalan Quran yang diperintahkan. Ada 92 ya ayyuhalladzina amanu. Kita amalkan dari Quran yang diturunkan pada malam Lailatul Qadar itu, kita amalkan. Ibu tidak hanya diampuni dosa, amal ibu pun diterima, jaminannya surga. Maka kelebihan orang saum, boleh memilih pintu manapun yang dikehendaki untuk memasuki surga. Itulah orang-orang yang bertakwa. Ibu jangan takut, kan sok aya nu penafsiran teh ka Allah teh jika ka tukang kiridit. Kalau arti Ramadan itu daik ibadah, cek. Nah itu ibadah. Kenapa bu nggak melanjutkan ibadah? Merasa sudah dapat Lailatul Qadar. Ah itu ibadah satahun mah tuh katutup keneh cenah. Eta mah kalau yang ka tukang kiridit jika balik umrah ngaradua ke masjid teh karena merasa punya 1 rakaat di sana sekian di dieu mah atuh teh salat ge cokot teh tina pahala nu kamari tong kitu ngitung teh. Ibu insyaallah diampuni dosa, diterima amal, kalau maksimal dibebaskan hisab. Oke. Iya, yang caket saja dulu ya. Mangga Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Saya pernah dengar di ceramah yang lain, apakah benar Lailatul Qadar itu datangnya di masjid saja? Tapi kalau kita di rumah, apakah kita tidak dapat mendapatkan Lailatul Qadar? Nah itu juga siap. Ibu Hajar Nafiatun Pak Tony. Dari Malebet. Dari Malebet. Ini jangan sempit pemikiran. Ibu keren pertanyaannya, menginspirasi. Ustadz, kalau Lailatul Qadar itu turunnya di masjid, ada yang menyatakan Lailatul Qadar itu turunnya di masjid, maka orang itikaf ke masjid, maronok, marawakasur, romari, rek itikaf, rek binasare. Bu, saya punya pandangan lain. Bisa jadi ketika Lailatul Qadar turun dengan keutamaannya, orang yang sedang nyapu jalan, jelas-jelas mengamalkan Quran, menafkahi istrinya, mungkin dia yang dapat Lailatul Qadar. Orang yang sedang menjaga keamanan, bukan di bendanya. Lailatul Qadar itu bukan benda. Keutamaan dulu ada mitos di kampung-kampung, Lailatul Qadar cenah euy puting ieu malam lilikuran, matikan lampu masjid. Sarare waririd ke cek DKM na teh. Mun aya nu lagrag buru-buru boro. Subuh bubar ngobrol. Mane menang naon puting Lailatul Qadar? Menang huluna cenah. Ternyata lonok nu lagrag teh. Ramadan itu apa, Lailatul Qadar itu bukan benda, Bu. Ibu bisa mendapatkan Lailatul Qadar di rumah ketika ibu membangunkan keluarga untuk sahur, sebelumnya qiraah. Intinya Lailatul Qadar itu satu malam bersama Al-Qur'an dengan dibaca, difahami, diamalkan, itu lebih baik daripada punya usia 1000 tahun, 84 tahun, 1000 bulan tanpa pernah membaca Quran. Tidak bisa memaksakan ke masjid ya? Tidak usah. Apalagi memicu fitnah, perempuan mah tidak begitu ditekankan ke masjid. Lalaki nu dititama sampai Rasulullah di bab itikaf nyisiran aja noloh. Da itikaf nu bener mah lain pulang anting ciling cingcat, duduk kecuali mandi dan berhajat. Sampai Aisyah tuh mengantarkan makanan, di urang mah itikaf ngararokok, lain itikaf pindah sare eta mah. Ada etikanya, sampai Rasulullah nyisirnya itu di jendela masjid ku Aisyah di sisiran. Artinya Aisyah nggak ikut itikaf,
tapi menyediakan fasilitas Rasul itikaf, makannya. Sok, ibu bisa ambil pahala itu. Bapak itikaf, ibu yang nganterin makanannya. Jadi ibu bisa mendapatkan keberkahan Lailatul Qadar. Da inti nama Lailatul Qadar mah mengamalkan Quran. Ibu pengen tahu tanda seorang yang dapat Lailatul Qadar? Maca Qur'ana eureun teu? Ngamalkeun Qur'ana eureun? Ta eta jelema nu menang Lailatul Qadar mah 1 malam, 1 detik, 1 menit, 1 jam bersama Quran dengan amalannya itu lebih baik daripada ibu semua kita punya usia 84 tahun tidak pernah mengamalkan Quran. Seperti Abu Lahab, tabat yada abi lahabi wa tab. Tok deui. Itu Bu, jadi ibu walaupun di rumah tetap dapat. Laki-laki dulu ya, Sok laki-laki dulu udah dua. Tadi masa perempuan saja. Udah itu laki-laki. Anu paling dihelanya Kang ya. Mangga. Sebutkan nama dari mana langsung pertanyaan. Sok pertanyaannya. Nama saya Peri dari Balayata. Ya. Dari luar tema nggak apa-apa, Pak Ustadz? Tenang naon di luar tema, nu penting mah ulah di luar angkasa. Mau akadenge. Ngadeg we ngadeg. Ngadeg. So. Ya, saya mau menanyakan tentang nafkah. Lebih baik menafkahi ibu atau istri? Bab nafkah. Ya, bab nafkah. Labil. Kan saya tinggal serumah sama ibu dan istri saya gitu. Serumah sama ibu. Menafkahi ibu atau Jadi menafkahi? lebih utama mana, istri atau ibu? Ini polemik ini kalau tidak dibahas. Aku urut prioritasnya ya. Bagi seorang suami, kedua setelah Allah kalau boleh disembah orang tua ibu. Catat, bagi istri kedua setelah Allah kalau boleh disujudi suami. Jadi ibu nggak boleh jealous kepada suami yang dekat sama ibunya. Itu sumber barokah. Ngan mun teu dipahamkeun mah riweuh. Untung aya pertanyaan ya. Jadi kudu atuh mun boga salakinya ka indungna da eta teh indung urang, mertua itu ibu kita. Nah, ini pertanyaannya muncul kemudian kusabab saimah jeung indung bari ngajaga uzurnya, tuanya, mana dulu ibu dulu kudu boga saku dua di dieu mah. Nya bere kerja jana tetap makannya dari kita. Da geningan duit kolot mah balik nanti ke urang deui. Ngan istri yang harus dipahamkan itu berat. Jealousnya ada aja. Padahal nggak boleh gitu. Kalau mau bijak, titipin jatah ibunya ke istri. Biar istri yang ngurus. Karena muncul di pemuda sekarang, Ustad, ngebahagiain keluarga, ngebahagiain ibu dulu atau menikah dulu. Seperti itu kan pertanyaannya. Kawin heula ngabahagiakeun kolot heula. Ceu urang mending kawin bari ngabahagiakeun kolotnya. Jadi ibunya tetap dinafkahi, istri tidak merasa terdolimi. Maka maintenance yang paling baik, titipkan jatah ibu itu ke istri kita sambil melatih istri kita dewasa. Ya, paham? Super sekali. So, balik deui, birrul walidaini ihsana. Ya, sok nu mana we lah kumaha silakan. Pamagat heula Bu, tadi we. Oh, pamagat nu dekat kampus tah. Punten Kang, silakan berdiri, sebutkan nama dari mana langsung ke pertanyaan. Mangga Kang. Bismillahirrahmanirrahim. Perkenalkan, nama saya Sofyan dari Palu, Sulawesi Tengah. Siap. Ya. Adapun yang ingin saya tanyakan berkaitan sekarang kan zamannya media sosial ya Pak ya, Ustadz ya. Apa, brother? Media sosial. Jangan terlalu dekat. Oh, sekarang kan di zaman media sosial banyak banget tuh fitnah-fitnah Di media sosial. fitnah-fitnah yang ada di media sosial. Bagaimana cara kita menanggapi, apakah berita tentang agama ini benar atau tidak? Maksudnya kadang ada ustadz ini yang bilang boleh, yang ustadz lainnya bilang nggak boleh. Takutnya sebagai kita yang baru belajar agama, takutnya nanti kita salah untuk menanggapi hal tersebut. Terima kasih. Di media sosial sering bertebaran info-info, bahkan ada bukan ada ustadz yang kata ini salah dan itu salah buat yang baru belajar agama. Oh ini saya ulangi, kenapa? Ya ini lagi dibahas Bu, bagaimana terdengar sampai ke sana. Sabar ya, sabar, ini ujian, sabar, ini ujian, sabar, ini ujian, sabar, ini ujian. Saya lagi diskusi bagaimana pertanyaan ini sampai ke sana Bu. Tenang ya. Oke.
Sobat kendalanya tanya. Siap. Jadi seperti ini, Akang tadi, Pak Sofyan namanya, menanyakan di media sosial ini banyak berseliweran info-info hoak. Nah, Tentang kaitannya tentang agama. Nah, bahkan ada ustadz katanya dengan ustadz lain yang berbeda pendapat. Bagaimana untuk yang baru belajar menyikapinya? Biar tidak labil mana yang harus diikuti. Pernah mendapatkan fenomena itu di perjalanan? Nya, cok ustad ieu kieu, cok ustad ieu kieu, aing mah lieur mending teu beragama we. Akhirnya kan begitu. Muncak Jainuddin MZ mah baheula tong eureun diajar mah. Ulin rek lebaran, baju ieu alus, baju ieu alus lieur, aing mah moal di baju Lain kitu mikir teh icih. Tuluy ngaji mah. Thalabul ilmi faridatun, fardu ngaji mah. Nepi ka maot ge kudu ngaji talqinan la ilaha illallah. Eta teh keur ngaji, dititah ngaji sok tuturkeun nu maot nu sakarat teh la ilaha illallah. Anu sok rajin zikir mah moal hese, ieu nu karunya tukang roti. Karena sapopoe wiridna roti, roti suuk, roti kacang, roti keju, roti pisang, pas sakarat ditalqinan teh la ilaha illallah. Kumaha ngajawabna? Kantun roti suuk cenah. Disangka orang terek meuli. Nah ini keren, ini mewakili problematika keresahan umat yang masih awam. Cek Ustadz Abdus Somad kieu misalkan, cek Ustadz Adi Hidayat kieu, cek Ustadz nya kieu, cek Ustadz Epi kieu. Ieu tiba lagi beda mah saya. Perbedaan pendapat tidak harus menyebabkan perpecahan. Nu nyebabkeun perpecahan mah lain beda pendapat. Roromeheun perpecahan antar suku etama ku getah gedang menggusruk bagian bainaum kedengkian merasa pintar merasa benar. Maka solusinya tadi di awal tuluy ngaji, kembalikan ke Allah dan ke Rasulnya. Jangan dilihat siapa yang bicaranya, tapi dari mana sumber hukum yang dibicarakan itu. Maka tanya Ustaz Epi, Ustaz ngomong gitu dalilnya di mana? Kuku saya diangkat Qur'an tak ya. Geunah teu? Wantun galeuh teu wantun ulah galeuh teu dituna sakitu teu ngabatikeun. Al musbit yatlu dalil nentapkeun hiji perkara teh kudu aya dalilna. Kunaon gagaro? Kunaon nginum? Kunaon lapar? Tuh dunia wae aya alasanana. Kunaon salat? Kunaon diparentah? Kunaon teu ngadahar daging babi lain teu beuki dicarek selesai? Selesai. Bukan karena ada cacing pitana. Kayak mun cacing pitana leungit berarti jadi halal. Teu kitu. Tah eta pentingna ngaji. Nah, sekarang berbeda pendapat, hoak-hoak tentang hukum di media sosial yang begitu dahsyat. Tanyakeun ke ahlina, fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun, kalau engkau tidak tahu. Contoh aya kasus. Kumaha hukumna sahur kaberangan? Daharna jeung sangu deungeunana. Karek dua huap imsak ngahiung. Setengah kanggung teh ka jero, setengah keluar. Dibetot utah batal, ditelek mah jelas. Kumaha eta menyikapi fenomena eta? Datang ke ahlina, ka DKM. Pak DKM, abdi sahur kaberangan, kangkung setengah geus ka jero, setengah di luar kene. DKM ahlina bijaksana, tahan nepi ka magrib. Tah eta ge jawaban. Ya, jadi terus mencari ilmu, jangan kepada satu guru seperti sahabat saling memberikan ilmu, tapi pokoknya dari Rasulullah. Begitu. Bagus pertanyaannya. Oke, sebelah kiri. Iya, baik. Punten Ustaz sakadap. Punten Ibu. Aduh, kantong namanya alalus. Sebelah sini dulu ya. Nah, oke. Silakan Bu, sebutkan namanya, dari mana, langsung pertanyaan. Ini agak dekat, Bu. Nya Ibu. Mohon. Maaf ke panitia juga, saya mohon mix-nya kurang jelas juga ya Pak ya. Mic-na panitia. Perkenalkan, nama saya Dina. Saya mau menanyakan Pak, kalau untuk itikaf itu perempuan diharuskan di masjid apa gimana Pak? Nah, siap. Ibu kemana aja? Bu, perempuan mah tidak terlalu dianjurkan untuk beritikaf di masjid karena tidak terdengar meureun. Iya. Perempuan mah di rumah saja. Maka lucu
lamun lalaki salatna di imah itu lalaki awewe, berarti si bapak cowok soleha. Jadi ibu jangan kalau mau ke masjid Adi aku Rasul tadi carek ngan tadi titah, tadi carek tadi titahnya sok we hayang mah gitu bu jawabannya teh nya. Ayo hoyong mah sok we gampang jeung saya mah. Nah si ibu tah, Oh iya, ibu ini ya, ibu anu panggarela tanya. ibu yang mana dulu lah. Oh, yang ini dulu saja, yang dekat. Lantaran Abi tebih. Bu, sekali lagi, mohon menggunakan mic-nya agak dekat. Ya, sebutkan namanya, dari mana langsung pertanyaan. Punten Ibu. Saya Ine dari Cimahi. Siap Bu Ine. Ustadz, ini di luar dari bahasan Quran. Mau nanya, kan gini, saya sekarang IRT. Nah, hanya suami yang kerja. Nah, pada saat saya misalnya menyalurkan uang yang diberi suami untuk sedekah, itu amalannya ke saya kena atau hanya suami aja? Oke. Gitu. Apa saya Unik hanya ini. badan penyalur Si saja? ibu mah sangat Gitu. hitung-hitungan ya. Makasih Ustadz. Ulangi biar terdengar. Ini masaknya nanti Bu satu-satu. Ini kasus teknis ya. Jadi ke belakang. Diulangi pertanyaan Iya, Ibu. jadi ibu ini bertanya, saya kan dinafkahi sama suami, kata si ibu, ya. Dapat uang, Nafkah. udah gitu dinafkahi oleh suami, udah gitu diinfakkan atau disedekahkan. Nah, pahalanya Apakah teh pahalanya buat saya atau buat suami? Menihitungan. Siap. Mangga Ustaz. Siap Bu Ine. Allah mah lain tukang kiridit. Mau apa hili nyatet? Ini ilmu, catat. Ini ilmu, jawabnya mau aku nafsu. Zaman Nabi, ini konversi dulu ya, biar Bu Ine ilmunya nambah. Zaman Nabi ayah budaknya kalau ada anak sayang kepada orang tua, ditabunginlah orang tuanya teh untuk berhaji. Apa yang terjadi? Tabungannya nyaris sampai nisabnya mau menghajikan orang tuanya, si orang tua yang mau dihajikannya wafat. Sedih dong. Rasulullah, aku sudah menabung untuk ibuku berhaji, tapi ketika akan pergi dengan ibuku berhaji, tapi ibuku sudah wafat. Cek Rasulullah, jawabannya simpel, hajikan saja olehmu. Kasusnya apa bedanya? Ibu dinafkahi oleh suami, nafkah ti suami ku ibu disedekahkeun. Eta teh pahala nanti kersaha kersararea. Hiji. Tapi ada perbedaan nanti. Di sisi lain, kalau istri maksiat, suami diminta tanggung jawab. Ta eta beratna jadi salaki teh. Tak tong sok egois, berat jadi lalaki teh iroh. Tapi lamun salaki nyeun dosa, pamajikan teu kabawa. Matak mun salaki nyeun dosa, geus sedekahkeun we antep. Nya, itu Bu Ine, mau apa ini nyetet, terus ibu ajak-ajakan we. Siga cilider. Sok bere-bere si ibu katanya. Pilih jantan dancer lami-lami. Ibu punten. Sekali lagi, mic-nya agak deket ya Bu ya. Ini maaf ya, mic kurang kedengeran, memang nges butut meureun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Saya Bu Heni mau bertanya tentang Lailatul Qadar, Pak Ustadz. Bagaimana ciri-cirinya jika kita mendapatkan Lailatul Qadar itu? Siap. Oke. Tadi udah nyamik cek urang ge. Ya sudah, ciri-ciri orang yang mendapatkan Lailatul Qadar itu dia semakin lebih baik, lebih dekat ke Allah, lebih memahami apa yang diamalkan di Ramadan teh bawaeun sampai maut. Bawaeun sampai maut. Sami'na wa ata'na, ta eta nu meunang Lailatul Qadar mah kami dengar, kami taat. Lain sami'na meunang ngadenge wa asoina tapi asoy we maksiat. Jadi ibu yang mendapatkan Lailatul Qadar itu amalnya semakin hebat. Semakin dekat, erat, lekat dengan perintah, termasuk orang-orang yang taat. Balik deh ke dia, tong belah kaler we. Kan Oke. tengah jarang tah. Sok. Yang tengah dulu, ibu ini dari tadi. Boleh Bu ya. Sekali lagi, mohon mic-nya menggunakannya seperti ini lebih dekat, lebih baik ya. Silahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Aida dari Manggahang. Ini tentang fidyah. Tentang fidyah itu apakah kalau udah fidyah harus diqodo lagi? Terus
siapa saja yang berhak menerima fidyah, dan juga gimana ya, tentang fidyah aja lah, siapa aja yang berhak, terus dikeluarkannya harus berapa gitu. Ya, makasih Tad. Oke, ini fidyah tong midyah sebenarnya motah ya teman. Fidyah itu pengganti kodok, tanu aman mah ku tulisan. Fidyah itu pengganti kodok bagi yang tidak mampu berkodok setelah meninggalkan yang wajib, yang pokok. Saum itu wajib, tiba-tiba batal dengan satu alasan yang masuk akal dan syariah. Karena ada ancaman kalau membatalkan saum tanpa alasan, itu digantianku saum seberapa puluh tahunnya mau diterima ke Allah. Itu mah sudah menyinggung Allah, taubat eta mah. Nah, ini ada alasan. Fa'iddatum min ayamin ukhar, eta dalil kodok di Al-Baqarah 184, ganti di hari yang lain. Tapi kasusnya ini, saya hamil Ustadz, saya menyusui Ustadz, saya kerja keras Ustadz. Faktanya ada 3 di sana, yang hamil, yang menyusui, dan yang kerja keras. Ini boleh tidak saum, lain tidak boleh saum, tapi diganti di hari lain, namanya kodok. Aina kumaha nu boga anakna tunji setahun hiji, iraha menyusui na, iraha puasana, cik puasa nyieun budak teh geura. Jadi tengodoan wae, teu fidyah wae. Nah, bagaimana ukuran fidyah? Fidyah itu takarannya berapa volume makan, harga kalau dirupiahkan sekali makan teh ibu berapa? Rata 30.000 misalkan, sapoe seberapa kali? Berarti 90.000. Kali berapa kali tidak saum? Kalikan 10 kali tilu 80 kali 10 800.000. Bikeun tong lebar. Tapi ibu geus bebas tina kodok. Siapa asnafnya? Ini lengkap sekali pertanyaannya. Siapa yang berhak menerima dari fidyah itu? 8 asnaf, sama dengan zakat. Fakir, miskin, tetangga, janda miskin, lain janda muda, janda miskin. Nya muda gitu nanon miskin mah ya. Ibu lihat asnaf zakat At-Taubah ayat 60. Nu unik di At-Taubah ayat 60, yatim itu, tambahan ilmu, yatim itu tidak berhak menerima zakat. Yatim, yang namanya yatim tidak berhak menerima zakat. Yatim mah tidak dari zakat, tapi dari infak dan sedekah. Karena yatim tidak termasuk asnaf zakat, ngahina pisan. Zakat mah saeutik atuh tina infak mah bisa mere 1 miliar hiji yatim. Sok atau lihat, ada 8 yang berhak menerima zakat, infak dan sedekah, tidak terkecuali yatim yang dikecualikan. Ada nggak kalimat yatim di sana? Nggak ada. Urang mah sok mere yatim tina zakat, salah. Ya. Oke, 2 lagi. Karena sudah mau 10:30 ini, saya harus ke imigrasi. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ini ada nih Bu. Siap, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mengenai itu Pak, Lailatul Qadar, katanya ada waktu turunnya maghrib sampai subuh, apa itu benar? Kan Lail itu Bu, Lailatul Qadar itu malam. Kita ambil kalimat malam. Ai malam ti iraha ngitungna. Ti maghrib ti asar. Nah, eta kita punya hitungan ini disebut penting teh iraha. Sampai jam berapa? Maka akimis sholata liduluki samsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr inna qur'anal fajri kana mashuda. Kalau siang patokannya setelah subuh, kalau malam patokannya maghrib. Kalau hitungan dari asar, hitungan Islam. Jadi ibu Lailatul Qadar itu malam. Oh, abdi mah rek neangan Lailatul Qadar mah jongjon ti beurang, lain Lailatul Qadar ti beurang mah. Si urang mah salah wae. Ka para hadirin nu teh acan hadir salah eta teh fatal. Hadirin mah nu geus hadir, nu teh acan hadir mah goibin. Diantosannya ku abdi disimpa di parapatan 5, onggo parapatan tapi 5 kumaha ya teh. Tapi dah geus jadi kesalahan anu umum. Jadi we bener contoh. Bu, ayo lampu aliran teh. Aliran mata kurung ge, tak kitu di urang mah nya. Jadi lail itu malam, patokannya dari maghrib Bu sampai ketemu subuh. Oh, iya. Ayeuna ibu buka jam berapa?
3:30. Tak eta teh patokan tahalul saum teh ketika adzan maghrib. Rata-ratanya Ramadan mah iman raeknya. Jadi para perindu adannya, adan teh dirindukan. Naon bedana adan asar, adan duhur jeung adan maghrib? Heuh, nah atuh rinduna kana adan maghrib hungkul. Nepi ka mawa radio neangan. Cik atuh mikir ya. Sok satu lagi. Ini karunya ada yang curhat sebelum bertanya. Pak Ustadz, mohon maaf mic-nya deketin ke mulut. Soalnya nggak jelas. Orang lain ketawa kita diam-diam baik. Ngopi dong, ngopi. Siap Bu. Oke, sekali lagi kepada penanya, jadi mic-nya dideketin ya. Oke. Kang, sebutkan nama, dari mana langsung pertanyaannya. Silahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Nama saya Ridwan dari Kujang Sari Buah Batu. Siap. Gini Pak Ustadz, kan misal kita lagi puasa gitu, mau mencari keutamaan Lailatul Qadar. Tah, waktu di jalan misalnya kita Tah didinya. Sok atuh eta terangkan lah sok. Kumaha Lailatul Qadar kumaha? waktu di jalan ngelihat akhwat gitu, auratnya kebuka, tah. Geus auratna muka mah tah rame ya gitu. Kumaha? Terus pas siangnya kita di medsos itikaf yuk bareng, itikaf mencari keutamaan gini-gini. Kumaha tah jawabannya? Berzikir gitu, apa itu disebut ria, apa akan membatalkan menghapus menghilangkan pahala, siap. menghilangkan pahala puasa atau tidak gitu. Siap. Terima kasih. Siap. Naon cenah mang? Pura-pura ngarti heula lah. Meh beres urusan. Tah, kumaha jadina? Jadi seperti ini. Buat Ikhwan katanya. Jalan-jalan nih, jalan-jalan ternyata lagi di jalan melihat aurat wanita. Nih, apakah batal puasanya? Udah gitu non di medsos nanya. Di medsos teh ngajak itikaf. Nah, apakah terhapus dosa yang tadi? Gitu sanes. Oh, paham. Oh iya. Pahalanya berkurang atau tidak? Nah, itulah kirang lama. Iya budak geus ngarti, leutik keneh geus paham. Bulan Ramadan jalan-jalan ka Trans. Tujuanna naik ke masjid. Ningali aurat tah. Nya. Rek digegerekeun Nah. Eta teh dosa tuh Ustaz. Aya katingali, aya ditingali. Katingali ditingali. Karena ieu hukum ieu. Kudu nanya ka praktisina. Katingali ditingali. Teu dosa katingali mah. Tapi ngerasa dosa. Ustaz boleh nggak perasaan bersalah itu dikiparati dengan ngupload ajakan itikaf? Atbi'is sayyi'ah bil hasanah alus. Mun geus nyieun kasalahan buru-buru hapus ku kahadean. Tah, tidinya tuluy urang teh itikaf dihapus dosana. Tapi ulah jadi pagawean, ada cek si Ustaz ge ngapus dosa mah itikaf ulin heula neangan dosa. Hapus deui. Selieureun malaikat sia mah nyoret-nyoret catatan cenah. Hiji deui tah, hiji deui. Oke, satu lagi yang dekat aja ya. Yang dekat. Assalamualaikum Pak Ustadz. Saya Gopur dari Ciparai. Siap. Di Ciparai. Teman kerja saya nanyain kepada saya, katanya mertuanya tuh ingkar sunnah, tapi dia nggak mau berdebat sama mertuanya itu. Terus gimana cara dia ngingetinnya gitu? Naon cenah? Jadi gini, ada temennya, mertuanya ingkar sunnah, mau diingetin, gimana caranya gitu? Ingat. Cara ngingetinnya gitu, meter tersinggung gitu. Nah ini keren ini pertanyaan. Deet tapi ngepret, setik tapi nyiwit. Ada kelompok ingkar sunnah, teu narima hadis, tina Quran weh. Ai salatna kumaha? Dan Quran mah penerangan salat kudu takbir, kudu itu, kudu ingkar sunnah. Embung we narima hadis teh lieur hadis mah loba pendapat geus we rek tina Al-Qur'an hungkul. Ai salatna kumaha? Hajina kumaha?
data diterangkan global, justru memahami Quran itu dengan sunnah, karena yang paling paham Quran itu adalah Rasulullah. Perbuatan Rasul itu sunnah, nyusun ngeunah. Ayeuna aya mertua babaturan ngaji tapi ingkaru sunnah, kumaha ngingetanana? Ingetan Pak ka dieu Pak, deketan celina la ilaha illallah teh Quran Pak, Muhammad Rasulullah teh sunnah. Mun Bapak make la ilaha illallah teh make Muhammad Rasulullah Pak, naon ngaranana? Eta teh pincet. Quran hukum mah teu lengkap, maka farudduhu ilallah wa rasul fa in tanajatum fi syai'in. Apapun masalahnya kembalikan kepada Allah dan Rasulnya. Maka ketika sahabat tidak paham ayat, datang ke Nabi, kumaha ya Rasulullah maksud ayat ieu teh? Nah, orang ini yang ingkar sunnah, kumaha sok ngamalkeun ibadahna? Dana salat mah global, aqimus shalah. Ai salatna kumaha mun teu ningali Nabi. Nah, ini paling susah mengingatkannya kumaha? Nya doakeun sing iman, teu bisa disebut iman ke Allah tanpa melalui Rasulullah. Karena Rasul pun termasuk kepada jajaran yang harus diimani. Saya pikir sudah 10:30 saya harus ke imigrasi karena habis lebaran saya harus ke Korea dan ke Taiwan, jadi visa rada dipersulit karena kemarin ada bom teh tak gara-gara si bom bunuh diri tah si kasebelan, jadi mempersulit nu lain ya. Jadi sudah ya sampai 10:30 saja. Biar Ramadannya juara, Qurannya tetap dibaca, dan semoga Ramadan tahun ini kita mendapatkan keutamaan Lailatul Qadar. Ini doanya, doa supaya mendapat Lailatul Qadar dan keutamanya. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Perbanyak baca itu ya, biar Lailatul Qadarnya berpihak kepada kita. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma zahilna warzuqna tilawatahu alla alaihi wa atrafan nahan waj'alhu li hujjatan ya rabbal alamin. Subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Khairukum ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Jadilah manusia terbaik dengan terus belajar Quran dan mengajarkannya.